mety gaga nareo ny andro nahita le publication nataoko na tamin'ny muroko tagny io na tamin'ny ataoko hoe storyko ivolagnako fa hoe tsy participer za amin'ny le débat zay nomaniny Zandry Le Marin tiako ampatsahivogna eto fa io débat io za no nidiko tamin'ny levinany de nangataka zao taminany de izy ny karakara afa avy eo amindray izy no nikaiky invité maromaro tagnatin'le raha io mety agnontany tsika hoe ino antony ny antony zegny tsy de hoe ino satria ny raha andeha koragniny amin'izy io dia mahakasiky ny hoe état fédéral ty ino aby ny raha azo koragnina agnatin'izegny ino ny ataontsika hoe enjeu ny raha zegny ino ny mety limitiny ino ny mise en place nany sy ny namany ary maro atsika liagna amizegny ary zay koa moa amle ataonay dia mitondra fagnazavagna marobe amin'io raha io kanefa io raha io tsy eritreretitsika fa indrindrandrindra ny tegnako amin'ny hoe resaka ikoragnana ny tribalisme ikoragnana ny fia fotony raha remarqueko amizao zegny maro loatra olo alempagnahy ikoragna foko sy ny fiaviana sy ny namany na de amin'ny domaine raha maro zay tsy tokony idinany kanefa moa zaho dia midefendre ny ataontsika hoe l'unité nationale zany hoe zegny atsika malagasy io dia vahoaka raiky fo fa ny rafi-pitondragna no izy natao hoe karaha ataony état unitaire centralisé na koa ny état unitaire décentralisé na koa ny province autonome na koa ny ataontsika hoe état fédéralisme io na fédéral io dia rafi-pitondragna zao ka tsy hitako zegny nitokotro hoe tsy anagnana qualité amin'ny raha mety andeha koragniny momba raha zegny ka za manokana za mbola tsy arrivé hitanareo hoe nahatretro midika agnatin'ny antoko politique sy ny namany encarte zegny zany hoe misy carte amin'ny antoko politique araiky ary ny fiainagna anaka jiaby nataoko taty andafo za koa fa niala nianatra navita fianaragna tagny Diego tam polytechnique tagny de nanao fianaragna taty nagnanaovako fiainako jiaby ary mbola tsara tafidifidika agnatin'ny raha ka sarotiny zegny zaho amin'ny imasiko akendriky magnologna raha karaha zegny ary za rehefa misy raha koranko mitandriny za mandatsika le moa alatsiko agnatinao tsy blessé olo fa indrindrandrindra koa tsy midika amizegny toe-pagnahy zegny ke mila tsy hoe mila efa débat fa za tegna hoe mitady hoe mba misy qualité am'le raha andeha koragniny ke magnahy za aminany io magnahy za aminany io fotony nagnino votsy ela teo zegny no malafako mamy za misy raha hitako manahiragna sofinanakany tandregny anazy manahiragna siagnanakany mieritreritra anazy ka aleko zany mivolagna hoe non tsy endriky fotoagna angambany zao raha ohatra ka hiara latable raiky am'iregny agnano débat regny nefa le raha koragnina azy efa migéné zegny mampikorikoriky ny sofinanakany za rehefa misy olo zegny mikoragna hoe momba hoe zay boka Diego zay boka zegny hoe nini io tonga defa manahiragna za zegny koragna aminany tegna le manahiragna za zegny ke ialako tsigny ialako fondro aminareo zegny anareo zay vogno zay ndraiky tsy midiga hoe tsara rainareo fo io débat io niany ho an'le reo miparticipe ao sy ny karazany fa ny tegnako manokana ataoko fa tsy endriky fotoagna tsy possible aminakahy zegny andeha koragna raha matomboko mety ho lasa mivily lalagna amin'ny tany hafa izy tsy possible zegny satria misy fa culture an'olo koa zegny fa misy zegny le topiagnan'olo possible zegny hoe tonga de mety avilina ara-piasagna masinao ka raha ny tiako volagniny zegny hoe ny aminakahy zegny choix personnel les conditions zegny mbola tsy feno ke ialagna tsigny ialagna fondro zegny aminareo zay efa vogno hoe tseky agnaraka zoniany sy ny karaza am'le participation ataoko fa io tsy le mpikarakara natonga zegny zay tsy managna problème fa safidinakahy manokana ke raha ohatra safidinakahy ivolagnina hoe bon anao igny ane nilefa débat tsy magnino zegny
tsy mampiova zahakory zay fa ny raha ataoko dia manohy magnazava le raha ataoko nazavaiko fo zay le position naka io tsy problème baka tam'zandry igny tsy agny mihitsy le izy tsy misy sasy namadiky zay na tsy manana problème am'zandry le marin ndre za zany ampidirina agnatin'ny levina ndraikindraiky dikan'izay zegny rabe fa zay le izy ya ke ya merci le mon frère fa za ndraiky volagna aminareo hoe misy format hafa mety ataotsika aminano format ne maro maro le format mety ataotsika aminano fa aloha zegny mila mangala recul amin'ny fiainana zegny mila mangala recul fa amin'ny fiainana fotony raha misy baka raha ataonao niany io mitoetra mandrakizay io na vidéo io na volagna io nino na hitanareo fa misy volagna ny président talohantsika reny mbola azo tandrignesana amizao sy ny karazana ke atsika zegny mila radio qualité za tsy mivolagna hoe tsy qualité le raha fa zay raison perso zegny le izy zegny raison perso le izy fa tsy hoe karakory ke aleoko zegny ankendriky niany ary sy agnanaovako excuse maventy eto public am'zandry le marin hoe tsy hoe boka tamin'ny fagnomananao io zandry manahirana aminano sy ny karazany fa tsy avy am'zay fa ary za izy nambarako taminao ndray andra raiky volanko atsika atao format hafa izy atsika mety magnano one to one zany hoe za no invité-nao dia anao magnomako fanontaniana momba ataotsika hoe ny état fédéral aminaka manao le fanontaniananao sy namany de za miezaka mamaly ananjy karaha zegny ny rabe zegny momba igny zegny lava zegny foy fa azontsika regna io raha io niany averigna amintsika ndray mandray à 19h aminareo agny à Madagascar dia à 18h eto en France fa ny position mbola amafisiko fotony baka mety koa sasany vola hoe anao milefa mavozy débat de milefa débat tsy sasatra za magnazava ty position ko dia état fédéral zegny naka position ko ya état fédéral ka ny état fédéral zay eritreretiko fotony état fédéral io maro zegny ataotsika hoe dérivé nany ino man atao hoe dérivé zany hoe zay ny firenena jiaby zay mampiasa izy io tsisy hoe mitovy copie collé raha amin'ny Allemagne sy ny Suisse zao io samy magnano io état fédéral io fa fomba ny nagnanaovandreo izy zegny tsy mitovy sy ny karazany sy namana fa misy ndraiky raha itovizany mampa état fédéral izy misy raha itovizany ny raha itovizany dia tsotra hoe fagnamezana fahefagna feno ny faritra raiky na entre guillemets mety ataotsika hoe région io na province raiky fa io de fahefagna araka ny ataotsika ny lalàna ary koa fahefagna ataotsika amin'ny arabola zay zegny itovizany ro jiaby zay fa ny pitsopitsony madinidiniky igny ndraiky zegny miavaka amin'ny fomba fagnanaovandreo izy karaha ny état fédéral zay toanako zegny dia misy ny raha itambarana zay ataotsika am'le parti fédéral ny l'armée la défense zegny mazava am'zegny fa tsy manana atsika hoe izy ka ny état fédéré ho isy armée nazy manokana non tsy isy zay fa hoe armée na hoe la défense nationale dia fanjakana raiky Madagascar tokony de misy ny ataotsika koa hoe resaka vola zany hoe zegny politique monétaire io koa zegny tambaratsika jiaby io ary misy agnatin' zegny ny ataotsika hoe les grands projets satria mahafirenenantsika de tsy maintsy misy raha zegny maventy ho amboary ary mety tambarana io raha io de igny koa zegny no s'occupeny ro amin'ny gouvernement fédéral zany hoe misy ministère fédéral misy gouvernement fédéral mikarakara raha jiaby efa mikoragno zegny ary tsy adina agnatin'zegny ny la diplomatie na hoe ny raha rambahiny relation ny Madagascar avec les autres pays zegny zany hoe rehefa mikoragna ny Madagascar dia mikoragna amin'ny agnaran'ny nation malagasy fa tsy amin'ny agnarany hoe état fédéré araiky ka ireo raha jiaby zegny dia ambany fiadidiny président de la république nationale zany hoe vice président karaha ataony amizao io
fiditsika vahoaka direct mivantana suffrage universel direct. Io no mametraka le gouvernement fédéral mikarakara ro ministère volanko zegny dia amizay agnatin'izegny misy ny parlement fédéral, le parlementaire zegny karaha ataon'ny député tsika zao, le député amin'ny assemblée nationale regny, de ireo zany no magnaramaso ny fomba fiasan'ny exécutif, ny gouvernement sy ny présidence, fa indrindrandrindra mandany ny teti-bolam-panjakana karaha lefa misy amizao io ny loi de finance zany amle gouvernement fédéral, de ireo koa no mametraka iregny lalagna zany hoe ny ataontsika hoe toutes les règles iresagna na amin'ny lafiny santé io na amin'ny lafiny fampianaragna io na koa amin'ny lafiny ataontsika hoe ny justice ohatra. Zany hoe zegny atsika jiaby dia fiezin'ny principe de loi araiky mitovy. Zegny amin'ny fampianaragna ohatra zao ty ny programme fampianaragna. Le programme zegny ohatra hoe ny mpianatra ny tsy haiko zegny hafa andeha amin'ny niveau-na CPE zany tokony zegny raha tokony hainy raha iambesagna aminany. Ny tsy haiko sa amin'ny niveau-na BEPC zegny hoe zegny raha tokony iambesagna aminany. Ny terminal. Fa ny exécution igny, ny fagnatanteragna igny efa tsy anjara. Karaha zegny regny protocole de santé regny hoe karakory ny fomba metratrika norme isan-karazany regny, sipitsipiky isan-karazany regny dia itambaratsika amin'ny io matonga izy hoe le fédéral magnano izy amin'ny alalan'ny député national na fédéral. Zegny ny fomba fahitavako anazy. De vo amizay mazava ho azy fa ny resaka volanko ny règle na fiscalité na amin'regny impôt alegna regny hoe ino aby ny impôt andeha ho alegna, de ino ny règle ny fiscalité ampiasaigna satria mba hialagna amin'ny décalage amin'le hoe misy tsy hitovizagna amin'regny état fédéré regny na koa agnatin'ny resaka dumping fiscal, satria izy koa zegny misy état fédéré araiky ataontsika hoe ataony ambany le impôt na so impôt sur les sociétés ohatra, de magnano dumping izy amin'le namany. Donc zegny ny député national na député fédéral dia mametraka regny cadre jiaby regny. De bien évidemment misy ny ataontsika koa cour constitutionnel, ka le cour constitutionnel zegny entre guillemets mitovitovy amin'ny asan'ny ACC amizao. Zany hoe zegny mizaha magnano hoe nagnaja ny lalam-panorenagna fédéral ve i raha atao ty sa tsy nagnaja, satria manko lera vao miresaka l'état fédéré amizay atsika le faritra zegny na le province zegny amizay fotoagna zegny agnano karaha zegny koa rô, de tsy maintsy mila misy olo no magnaramaso hoe tsy mifanipaka amin'ny le lalagna na le norme sy ny karazany napetraka ny fédéraly ity amitsika ty. Ohatra agnatin'zegny zegny zao tsy tovizantsika aux États-Unis ohatra sa magnano état fédéré fo état fédéral. Ohatra exemple tsotra alaiko aminareo ohatra karaha ty mivolagna ny fédéral hoe ny tsy azo atao ny peine de mort ohatra zegny. D'ailleurs atsika koa fa ratifie signé zegny tsy afaka magnano hoe nohony aminay aty ny dahalo sy ny karazany raha be dia zay agnano peine de mort. Le état fédéré raiky tsy afaka magnano zay satria midépasser les balises napetraka ny état fédéral. Par contre mivolagna ny état fédéral hoe azontsika atao ny légaliser legny toka gasy regny ohatra, fa anjaran'ny état fédéré tsaraikaraika ame na agnano izy na tsy agnano, raha magnano izy cadreny koa izy satria tsy maintsy misy cadre iresagna hoe karakory zegny no afagna magnano raha sur marché sy ny karazany sy namany. Donc zegny matonga hoe misy le lalagna fédéral zay farany ambony fa ny mety efa misy préparation ao amin'ny assemblée nationale. Oui, avy agny mihitsy za io baka iresaka an'io za io satria atsika keniky zegny mametraka hoe karakory le imaginany, de le image magnaraka baka eo amizay izy nambaratsika hoe le état fédéré amizay zany misy ny gouverneur zay hofidiny vahoaka koa no hitantagna sy agnano le fampandrosoagna marigny amin'igny région iny na igny province iny. De igny gouverneur igny amizay
accompagner l'administration locale nan zany hoe karazan-draha hoe le ministère misy amizao iry pêche iry tsy haiko agriculture élevage sy ny namany regny io zegny no amile administration locale nanao de amizay zany misy koa zegny le assemblée na le parlement ataontsika hoe amile état fédéré agny na amile parlement amile région agny na amile province agny dia iregny no mifidy budget magnaramaso sy ny karazany sy namany karaha mangala ohatra mazava amizegny atsika zany hoe zay raha mitra misy société zio tia angala angataka agrément izy agnano lavany izy tsy mila mandeha mikoragna amin'ny fédéral igny fa izy mandeha amin'ny état fédéré misy izy raha ohatra ka ataontsika hoe amin'ny faritry sava sy ny namany de magnano le demande ny procédure an'zegny izy sur place de mazava karakory ny fomba agnamezagna regny agrément regny zany hoe zegny ny offre magname hoe ireto aby amin'ny taogno ty olona mezatsika agrément na licence de magnano exploitation de mivérifie an'zare hoe alaigna maso amizay fa hoe bon agrément io qualité ndraha ny exportendreo baka satria atsika mila encore une fois mila rehefa apetraka amitsika zegny le pouvoir de mitaky koa zegny ny ataontsika hoe ny famatorana amile fagnanaovagna raha zegny magnaraka ny ara-dalagna magnaraka ny norme magnaraka ny qualité sy ny karazany sy ny namany ke i raha jiaby zegny ambany fitondrasan'ny Garagova fa sous contrôle ni parlementaire régional na hoe amin'ny état fédéré de momba vola de tsotra ny agnanaovagna izy amiko 70 mijanogna amin'ny toerana amin'ny état fédéré de 30 miakatra ary amin'ny fédéral zany hoe zegny 70% le richesse ny produits avandreo mijanogna amindreo de le 30 mandeha fa ho an'ny ressource stratégique zegny zany hoe ny volamena ny resaka mine ny resaka ohatra hoe raha jiaby ambany tany sy ny karazany regny natao hoe ressource stratégique regny ndraiky miova le mode de calcul satria iregny de ho an'ny vahoaka malagasy satria le ressource mivolaniko teo le 70-30 io zegny le impôt sy le taxe le raha midoany le collecteny le état fédéré io regny zegny le 70-30 fa izy koa fa mahakasiky regny ressource stratégique regny mivadiky ndraiky hoe 50 midoko amile état fédéré io dia 20 mandeha amin'ny état fédéral agny 20 amizay zegny mandeha mialimenter le fonds de solidarité resako matetiky fonds de solidarité io satria io fonds de solidarité io no amagnaran'ny fonds de solidarité izy zay indépendant izy dia io zegny karazana hoe banky vola vory ao zegny andesigny agnampiagna andesigny na koa agnanaovagna investissement tsy hoe mifagnampiagna fo karazana hoe anareo zo magnahita microcrédit regny mampindram-bola rô fa io zegny mba hoe fonds propre atsika zany hoe zegny le capitaux ao zegny atsika tompony de atsika zegny no mahay hoe ino ny agnapiasantsika izy sy namasinama ka ny alimentation anany dia amle 20% regny ressource stratégique regny de le 20% tavela non le 10% tavela igny amizay mandeha amle commune karaha zegny zegny momba resaka arabola zegny 50 20 20 10 de mikoragna amizay tsika tsy maintsy isiagna contrôle raha jiaby zegny satria ny magnano raha karaha zegny koa ataontsika hoe fahoagny tsy possible ka atria ataontsika hoe misy hoe iry bianco iry sy namany regny aminakazy zegny tokony misy ataontsika hoe raha roy angambany maximum cour des comptes io fédéral io zegny mandeha micontrôler compte fandaniam-bola mpanjakana jiaby na amindreo fédéraly na amile fédéré agny rô zegny magnano contrôle hoe bon ty de misy amizay koa le entité araiky magnaraka zegny ankilany eo magnano regny karazan-draha hoe ady amin'ny corruption na amin'ny audit satria manko raha mahita nareo ny cour des comptes rô tsy managna pouvoir magnasazy fa rô zegny mivolagna fo hoe nataonay vérification amin'ny raha ty zao aby ny dysfonctionnement hitanay tagnatiny tany fa mila misy entité amizay à côté afaka magnasazy donc misy olo zegny natao agnaramaso misy le détail rô tsy midika aminao fa rô magnambara iny raha hitandreo maso fa misy amile entité managna pouvoir izy magnasazy na magnano rabe sy namany
ary koa mipetraka à partir du niveau fédéral de mijotso amin'ny état fédéré regny. Ary karakory ny découpage nany? Ny découpage nany dia tsy ataotsika am'le découpage par ethnie. Za manko zegny mbola miverigna am'le raha tamin'ny koragnako tamin'ny vonalohany nagnino za alaigna agn'le débat niany satria misy raha manahiragna za zegny am'le koragnan'ny nama raiky agnatinao raha lahy izy io de hoe tafivolagna foko. Io zegny manahiragna za io. Du moment na mikoragna momba zo mi-irrité za raha io satria aminakahy zegny amin'ny 2026 zao io efa tsy tokony ho agny eky zegny ny raha le koragnintsika sincèrement za. Ke aminakahy zegny io zegny mila mipetraka tsara mihitsy le découpage ny état fédéré io hoe tsisy tokotry ny état raiky tsy mahavelon-tegna. Io Madagasikara io maro be ressources agnatinao. Dikan'izay tsy hoe ke alô vorotsika tana raiky iny tsy miety. Vera tsy akao magnano karaha zegny. Fa hoe na tsy miety izy io une partie tsy miety miaraka amin'ny Sakalava, miaraka amin'ny Antakarana, miaraka amin'ny Merina, miaraka amin'izay. Kanefa io découpage économique io ivolagnina fa reto olo reto afaka mamelon-tegna satria le découpage natao tsy hoe ethnique fa hoe ireto olo mipetraka amin'ity toerana reto rô afaka mamelon-tegna andreo. Karaha zegny koa ny ato. Zany hoe olo jiaby zegny samby managna moyen, managna capacité amilomany aignanany. Zegny nakany eritreretiko aminazy. De mazava ho azy amizay fa ny fomba fametrahana izy eto amizay zay amaliako le raha koragniny rahalahaty hoe efa mikoragna zovolainy amin'ny assemblée nationale. Ny raha misy baka amin'ny fahitavako izy atsika andeha fitagna ndraiky. Nagny za volagna atsika andeha fitagna. Satria ma le référendum zay ho andeha atao sy angatagna de hoe tsy référendum hoe eny satsia. Ny mahazatra atsika ty zay zegny mahita référendum hoe eny satsia. Zany hoe zegny soanao le raha proposé amitsika zegny araiky fo. Fa le raha ty boka eo amizay zegny anao zegny magnamia avinao hoe oui je suis d'accord ou non je suis pas d'accord. Zay zegny le référendum misy nahazatra atsika. Fa eto zegny raha angatagna hoe tsy eny satsia misy mba au moins karazagna référendum hafa. Zany hoe anao na mifidy référendum araiky A na référendum B. Fa ro référendum na référendum B. Tsy zay raha tiako volagna azafady. Constitution A ou constitution B. Fa ro constitution ro io c'est diamétralement opposé. Tsy hoe raha mitovitovy fa tegna hoe diamétralement opposé satria fomba fitantagnana le constitution e. Ka ny fomba fitantagnana hoe zay tsy mitovy mihitsy. Oui, le approche nan zegny tsy mitovy sy ny karazany sy ny namany. Ka ny raha mety ho izy zegny karaha ty ataondreo. Fôtony manko le olo manohitry le état fédéral ty amizao raha matetiky koragnindreo hoe alô fa décentralisation no mety amitsika. Alô fa province autonome no mety amitsika. Fa état fédéral zegny compliqué, zegny ampizarazara atsika, zegny tsy zegny hoe tsy zegny hoe tsy zegny hoe. Zao neny manahiragna amin'ny ranareo mikoragna zegny. Agnatin'ny constitution tsika tompoko efa voasoratra na ino izy ty on est un état ataontsika hoe unitaire fa décentralisé. Zany hoe zegny misy agnivon'regny collectivité na la mairie ou la région sy ny karazany département regny dia amindrany le pouvoir central fahefagna. Ampodiko ndraiky mampindrina pouvoir arô fa tsy magnamia. Atsika zao midika zegny fa hoe le pouvoir reste, majorité du pouvoir reste concentré amle pouvoir central. Fa une partie du pouvoir anany no délégué ampindraminy zegny. Fa tout moment igny mbola azony sotominy. Ary karaha zegny koa zegny mikasiky hoe le budget provinciaux sy namany regny hoe ananovana décret io dia déjà ohatrino io tona budget io avy amin'ny ataontsika amin'ny province agny ohatra. De vao karakory ma ny surveille moa ave le agny amin'ny province agny, agny amin'ny collectivité décentralisée managna fahefagna marigny vero afaka mampiasa io vola io am'izay zavatra ilaindreo. Sa mbola hoe ity vola mezoko anareo dia retraitable raha azonareo ampiasaigna aminany. Satria le zegny le décentralisation e. Zegny tena marigny aminany. Na province autonome agnaboeliny décentralisation izy. Fa anareo zany mieritreritra ke hoe nagnano décentralisation nagnano province autonome hoe ke hoe le fahefagna feno
azony le olo mitantana région na province agny. Non, tsy maintsy mbola misy la mainmise ny pouvoir central. Karaha io ray aman-dreny misy zanaka izy an-tragno hoe amezany argent de poche. Hoe ty e, amezako argent de poche anareo 10 euros ohatra. De vao ray aman-dreny mametraka koa hoe bon, anareo am 10 euros namezako anao igny, retraite aby raha mety ampiasainareo aminany. Hoe mivanga bonbon, mivanga tsy haiko goûter kely sy ny namany. Fa retraite tsy azonareo ampiasaigny 10 euros namezako igny. Aveo anareo mezako liberté hely koa. Zany hoe zegny afaka mizaha dessin animé nareo telle heure. Afaka magnano zegny fa akoatran'izay tsy azonareo atao. Zegny le décentralisation. Ary raha io efa voaso rozy io zegny aminakahy zegny. Tsisy raha tokony hoe mbola misy constitution vaovao ndeha forognany momba zegny. Fa le raha ao faut appliquer am'le jeux kely ka tsika zoniany io. Ary zegny zegny le mahatsara le raha nikoragnin'ny président d'assemblée raha ohatra ka andeha ataondreo hoe appliquer daholo zegny raha voasoratra ao. Zegny aloha ny étape voalohany. Tonga de appliquer io fa tsy raha ilagna rehefa question hoe misy lalagna tokony ovoagna, misy fifidianana tokony aroso, fa satria ny constitution tsika de efa miresaka io. Fa tsy hoe mbola andeha tagna evi-bahoaka zegny. Ary zegny le tromperie andeha ataondreo. Ny tromperie andeha ataondreo io zegny lerano avy référendum io dia mody volagna amizay raha hoe fidiana ty constitution raiky ty satria ametraka marigny décentralisation effective na province. Raha fa misy ange zegny, raha fa misy zegny fa tsy raha de frogny. Fa nagnino izy tsy atao, nagnino izy tsy appliquer, nagnino. Ary raha ohatra ka io firenenantsika io nagnano raha zegny depuis atsika ny tsy avy amin'ny situation karaha ty zao e. Atsika ny tokony mba fa tokony tagny. Donc zegny atsika za mety ariagna amin'ny raha arabe zegny. Aminakahy zegny ny constitution tokotry atao amin'ny référendum io dia le constitution zao io mety améliorendreo hely. Tsy haiko rakory améliorendreo izy. Fa alohandreo miaméliorer izy baka tokony raha jiaby akeky fa tokony alatsika. Aminakahy zegny reo koa managna honnêteté intellectuelle zegny. Misy 2 ans ho avy io. Le ultra pouvoir centralisé ty, le centralisme ty. Raha tokony ataonareo zegny alohan'ny référendum le ho avy io, le raha fa voasoratra ato akeny ka aloha appliquava. Igny koa fa voa appliquer tsika. Io aminay nareo mety magnano proposition na hoe constitution centralisée mais à votre sauce sy ny namana. Fa aza volagnina amin'olo hoe koa fa ho avy constitution raiky io asiatsika décentralisation na autonomie de raha fa tokony mipetraka zegny niany kamo. Ary ny député zao efa nagnabiagna le fivoriagnandreo igny ro le ordinaire zegny agnano raha jiaby zegny koragna raha de atsika mizaha hoe agnano marigny sa tsy agnano. Donc zegny raha resaka décentralisation andraiky province autonome zegny zavatra efa acquis fa tsy atao le izy. Tsy appliquer satria misy zegny le manque de volonté politique agnatin'ny raha io. Kefa tsy niana amindreo fa ninay le état fédéral ty raha hafa mihitsy. Io mbola tsara nisy ke ato amindreo hoe magnontany karakory ny amangoagna izy. Aminakahy za ty volagna hoe constitution refa tokony proposegna aminy satria mila clarté. Atsika mila clarté, mila raha mazava, mila raha simple azavaigna. Clarté de tsotra. Soit ny vahoaka malagasy magneky le centralisme andraiky entre guillemets fametrahana le décentralisation na province autonome zay azavaiko tsara ndray mandeha fa io dia fampindrama pahefagna fa tsy hoe fagnamezagna fahefagna. Igny araiky. Soit deuxième choix zegny dia magnano solution opposé amizegny atsika de mametraka na hoe fédéralisme. Ka ny fédéralisme dia tsotra ninazy hoe magnamianao izy ny fahefagna jiaby namezana anao fa tsy nampindrama igny. Dikan'izegny anjarany tsaraikaraiky no magnano fifaninanana masigny ampandroso ny région misy izy na province misy izy. Efa tsy afaka eky anao ndeha agnadina amanao ry hoe raha aminay aty ma tsy mandroso boaka taminao. Fa izy ka olo agnatin'ny fifaninanana masigny amin'ny règle mazava apetraka ny état fédéral dia agnatin'ny solidarité dia samby olo magnano raha mampandeha tanany misy izy. Tsy miadaba atsika amizay. Matoninao nandeha dikan'izegny nareo jiaby tagnaty tao resy lahatra fa matoninao tsy mandeha zahavy igny tsy mampandeha izy sy namany sy namany. Fa zegny de vision aroe diamétralement opposé. Ka rehefa atao raha zegny tsy direct vita agnatin'ny andra raiky raha zegny
fa tsy maintsy atao par étape izy zany hoe zay mise en place nany progressive zay magnano izy mandeha kely fa mitranga le état fédéral reo iry président zegny fidigna iry gouvernement mipetraka iry député mipetraka izy koa fa vita le unité fédérale io tsika mangala 2 états ataotsika pilote agnarany 2 états pilote zany hoe rô koa tonga de fa apetraka feno amindreo koa ny le système fédéral fidigna ny gouverneur andreo ny rabendreo sy ny namana atsika zegny fa agnatin'igny le ataotsika hoe monde ny constitution fédérale fa les autres petit à petit rô miditra agnato fa volagniny fotsiny hoe raha tapitry le mandany le rô ny fidigna aby rô asa magnano volagna hoe tsy haiko 6 ans na tsy haiko 5 ans na tsy haiko firy de olo jiafa tokony tafiditra agnatin'le migration zany hoe efa migré agny daholo atsika rehefa tapitry zegny unité raiky voanalohany azo atao de azo atao tsara zegny ary mifandrindrana ya bien sûr tsy maintsy misy baka référendum nini agnanovagna zegny ary zegny baka le mahatonga le fivolagna référendum satria zegny raha ohatra ka agnanovagna karazana constitution telo atsika io tsy tafipetraka état fédéral ndre atsika fo mizara hoe ino mal anaka état centralisé na tsy haiko na unitaire déconcentré décentralisé tsy haiko nino raha fa agnatin'ny constitution antsika zao appliqué akendriky de vo azonareo tsaraigna zo satria nareo mbola le mitana le hoe pouvoir central azonareo tsaraigna aminatiavanareo izy igny araiky de vo zay mametraka koa hoe tiako misy état fédéral constitution état fédéral de raha hoe tsy mitovy mihitsy zegny iraha ho safidianan'ny vahoaka ai amindreo ma tianareo io zegny karaha mirigna amin'ny olo araiky mandeha amin'ny hôtel inagna kamankory sa inagna mouton misy zao olo fady kisoa regny ro tsy rabe no tsara fa raha izy tsy mety vilagny araiky zegny fo zo fa izy koa atao telo ndre atsika fo keny fa overy vato amizay ino ma tegna tadiavitra zay mahatonga za magnampody volagna telo atsika aza diso amy rangatatsika o zaza izy koa décentralisation izy koa autonomie de province raha fa misoratra ao zo lahabiny fa anareo io amina assemblée sy ny namany io tokony miasa mare ro iappliqué donc managna 2 ans ro zo magnano zay satria zegny constitution atsika ty fa le araiky ty tsara natao ke le araiky tsara natao ty no andesina amle koragna hoe mise en place nany io karaha ataon'olo jiaby magnano raha sy ataotsika rotoroto fa avec intelligence magnano izy misy akendriky atao état pilote de ny sasany magnano l'émigration nantsy kelikely izy za matetiky mikoragna zegny ani i européen bonamorogno euro io la monnaie unique déjà iny le contexte nana akendriky nagnino les européens mitapa-kevitra zareo hoe alohatsika hagnano monnaie unique nefa ro européen abo samby amin'ny ataotsika hoe situation na santé économique ndreo ni la France ni Italie ni Espagne samby am'zay ro samby amy volandreo ro fa nagnano zay ro satria vu les situations misy puissance maventy ô raha isarasaraka rô dia tsy tafaboakandreo raha io alohatsika hitambatra amle monnaie tsika io ataotsika monnaie araiky fa nde nagnano zegny nasiandreo échéance le raha fa tsy hoe ke nagnano euro niany tout de suite tamy l'an 2000 ro jiaby mivadiky nampiasa euro misy akeliky ny commence de misy aza zao agnatin'ny membre ny union européenne mbola tsy agnatin'ny zone euro nefa ro agnatin'ny les communautés européennes satria mbola zahaviny hoe karakory fandehany situation ndreo satria ro koa tafiditra ao nefa le rabendreo économiquement zay mbola ratsy raha tiandreo manjary mitire vers le bas io monnaie ndreo ary zay mahatonga za mivolagna aminareo hoe politique monétaire atsika politique araiky fa atsika tsy maintsy mametraka io fond de solidarité io satria comme izy ka état fédéré amle faninanagna ambasiny volantsika zegny sambola ndrabe tsy maintsy misy o zegny izy koa atao classement ny mety loso aloha loatra ny sasany tavelavela fa comme atsika le piasa vola araiky de karaha zegny tsy maintsy soutien avy tsy maintsy atao zegny soutien ampaningegna le reo somary tavela regny de ho zavigna ny ro tavela satria misy contrôle vinako agnatinao moa ve resaka fitantanagna mampatavela reo sa misy hoe raha tegna hoe tsy voaboakandreo zaraiky fa hoe tsy maintsy mila mpiagna tosika am'raha karaha zegny ataon'olo intelligent magnano raha fa tsy hoe état fédéral apetraka atyke amaraika amy olo non misy atao keny projet pilote ao misy état fédéré aroe atao ino izy ty pilote de io mirectifier
raha tsy nampiasaintsika zao normal tsy misy asiagna correction agnatinao normal ange zegny anareo ve mieritreritry fa hoe igny Boeing ino avion benny Airbus A380 igny miaraka azy igny nataonao tamin'ny dessin izy namboarigny un peu partout en Europe ny assembléna ta Toulouse tao defa hoe aloha hitondra olo amin'olo tondrany tsy haiko ohatriny firy olo tondran'izy tsy azoko ono fa maromaro fa nandalo test izy nandalo ino magnarana izy ty nandalo batterina qualification certification sy namana io izy vonavy hoe mety mitondra olo amizay raha ty correction mandeha fo agnatin'izay ary zay mahatonga hoe misy le projet pilote zany hoe zay misy tsy maintsy atao karaha zegny izy io misy afatsika miadapte izy hoe eto raha mila corrigena aminano karaha zegny le roa boka afara ao miprofite le expérience le fanagnano zany hoe le erreur na voale taloha zegny tsy avoaro eky fa mba fahita hoe ty karaha ty tokony atao amina karaha ty karaha ty tokony karaha zegny olo magnano raha intelligemment raha zegny azo atao zala raha zegny tsy raha vosambany koa fagnanaovana zegny fa tsy hoe ampitahorigny hoe hitako hitanareo amin'ny état fédéral zegny amitsika zao mbola sarotro mbola rabe satria misy le olo raha raiky koa fa tsy haina tsy tiany le fankaratsiagna akeniky raha tononony voalohany anao zao mety possible anao zao koa misy raha igny tsy tianao le raha tsy mampireany fa izotoka za tsy tia raha fotony andremy za misaorana fa anao tsy magnazava hoe ino ma zegny tegna tsy atiavanao izy fa ndesy loha akeniky le raha ke tsisy raha tokony atahoragna aminany hoe tsisy raha tokony atahoragna aminany fa nirangatagna amin'ny mpitondra fanjakana amizio fa indrindra reto olo zay contre resaka fédéralisme ataovanareo ny agnaratsika le lalàgna misy akeniky niany mba hitanay hoe misy volonté tiagnano raha nareo fa zay zakadigadalena na hoe ariagna jery amin'ny hoe izy io tsy zegny hoe fa zo karaha ty baka vo agnano ndraiky tsy agnano atambatra farana amin'io tsy raha vita fa karazana hoe fagnariagna jery le raha zegny ke atsika zegny mila mahazo tsara ary bonne nouvelle nge efa misy proposition na constitution fédérale nataony madamo Bezaza za manko tamin'ny weekend somary mbola sahiragna be tamin'ny raha nataony tagny fa za zao mety misy fotoagna malala kely amarefaka mare zay mety hikoragna iresaka fotony mba namakimaky kely nataony za nataondreo zay nagnomagna raha mety devo araka koragna nataony taminaka hoe tsisy raha figé tout encore en ouverture de discussion kenegny igny tsy zegny no améliorena tsaraigna de igny no agnanaovantsika hoe divulguegna amin'ny namagna andesigny magnazava amin'ny mpiarabelogno hoe karaha ty ary le eritreritry volavolo ankevitry amin'ny resaka état fédéral zay tiantsika ho apetraka de igny amizay koa fa avy ny référendum avy ary atao aroe fo le constitution fidigna hoe bon état fédéral araiky ty de vo ny araiky ambadika ary amizay état ino unitaire centralisé tsy haiko zegny anao fotony za manko tsy mivoy zay tsy haiko ino raha tianao atao aminany donc za tsy afaka magnambara hoe ino raha tianao atao karaha igny mazava be le hoe miavaka be zegny hoe anao ma mila mouton sa anao mila kamankory voilà mazava zegny fa izy amizao zegny izy koa ampidirigna aloha fa misy constitution ny province autonome misy constitution tsy haiko zegny hoe constitution de fidin'olo dimapolo tsy crédible nge zany tsisy crédibilité ino zegny fa tsika mila magnano raha misy rupture hita tsara hoe raha ty misarika hoe am'le constitution ty zegny afa misy le fomba tiana hitondrasana le firenena zegny edy le fisaragna tiako volagnina edy fa tsy ataony sasany hoe fisarambazana ny constitution dia fomba hitondrasana ny tany sy ny fanjakana zegny natao hoe constitution ino zegny ny tiany vahoaka maranisa amin'ny système tiany hitondrasana ny tany sy ny fanjakana ke maragnako izy mahakasiky le hoe état fédéré état fédéral ino décentralisation sy namany le raha ny anao mitandregny koragnany député président Vepany non c'est pas Vepany Pan député Siteny ia zalaka le izy mivolagna agnatin'ny raha koragny hoe le ristourny azon'iregny collectivité décentralisée même 2% 5%
Imaginenao zegny anao zao zegny nahazo natafitriky vola ataontsika hoe 5000 francs, 5% amin'igny na 2% amin'igny fomipody aminao, le reste midoko agny. Tsy haiko raha ohatra ka vahoaka malagasy zao mivolagna fa mbola tianay raha zegny, zay na tsy magnino hoe zay eto mandresy lahatra, fa io anjarantsika no resy lahatra sa tsy resy lahatra. Raha tsy resy lahatra atsika fa hoe mbola io tiantsika de efa navita ny adidinay zay zany. Ny adidinay dia magnazava, mandresy lahatra ary magnentagna. Ny fagnentagnana atsika jiaby zao tsy tokony mandrimandry mizaha hoe efa voasoratra agnatin'ny lisy mpifidianana ve atsika, efa voaomagna ve ny raha jiaby tokony afatsika mifidy. Atsika zao io afaka mifandresy lahatra ny namatsika agny sy ny karazany sy ny namany. Raha jiaby zegny zegny ny raha ataonay hoe mifandresy lahatra amitsika sy namany. Fa le andeha andaty-sabato, le hitsangana andeha amin'ny bureau de vote andeha andatsika vato amin'ny lerany havy fifidianana référendum zay, io tsy boka aminay eky io, fa boka aminanao le mitandregny sy anao le naharegny. Andeha za sa tsy andeha, fa azo mitomagny anao boka io. Raha ohatra ka hoe taky zay zany andeha, azo mitomagny ary azo mametsy igny, fa mety possible koa andatsa zay boka afara. Dika zay atsika samby amin'ny responsabilité tsika. Responsabilité nay atreto miezaka magnazava, miezaka ny mandresy lahatra, manaro ny fagnontaniana boka amitsika agny, azo raisiny regny, de angalagna fotoagna karaha zao ikoragnana izy sy namany sy namany, de magnentagna atsika. Fa le anao hitsangana andeha andaty-sabato igny mba anjaranao tompo ndraiky. Ke rehefa tonga ny fotoagna, anao mandrimandry fô ndraiky revirevi-katinao madinidinika anao fifidianana ty raha fa tsy raha ilagna teny fifidianana fanaritra mbola tsisy raha manjary, nefa fifidianana raiky amin'ny référendum io agnova tantara io. Ke rehefa ataontsika hoe ke resy zay olo demokratany, matoa zay resy tagnatin'ny lalao madio, zay tsy le hitady korontagna zay. Zany hoe zay tsy naharesy latra olo, zay mangala tranquille ne. Fa tsô boka io amin'izay anomenomenigny amizay hoe maty zay ty zay mbola voaka re io edy zay havy avy amin'ny angady sy miarina mihitsy zay amizay obabe havy. Ke zegny volagna amitsika ry vahoaka bitandregny magnatika eto hoe tsaratsara atsika koa zay mba actif agnatin'le raha, mba tsy spectateur fo tsy passif, hoe mba mangala ono, mba magnentaka mifagnentagna agny anareo lera maro ny raha mety ataony hoe lerany sendra mba mandeha atsika misy lerany mandeha ambanivolo, misy lerany atsika mety misy fety-pianakaviagna, misy lerany atsika be na antragno hoe mba karakory mahevitrinao raha karaha ty, karakory ino fahitavanao zegny hoe sy ny namany sy ny karazany. De io zegny anao mba magnatondra fagnazavagnanao amin'ny rabe, satria mety misy olo koa ny managna hevi-diso mba io zegny mba occasion-nao zegny magnazava ny kely mba fantatra hoe araka ny fahitako sy faregnesako raha zegny karaha tsy karaha zegny karaha ty igny araiky igny amizay koa pardon maregny mahay izy koa zegny magnano téléphone arabo. Donc zegny mandra-pahavian'ny taogna roe zegny atsika zegny mba fa maro olo voatosin'le raha koa agny izy io, fa reto olo en face reto reo tsy hoandry ary reo mety misy tety koa agny zay mbola mety sy hitatsika ny fahaviany ke zegny izy. Donc zegny pardon ry zala amile fitondragna centralisme ty rangatagna amindreo de tsy ohatra hoe areva fotsiny raha misaotra agnatin'ny constitution zay. Raha ohatra ka misy raha manakina tsy afagna magnano zegny, mbola managna institution tsika magnano zegny zao io ny assemblée nationale ohatra, de président moa izy fa mivolagna PRM za vognony ino ty magnano divulguer anazy proclamer izy zegny, satria igny lalagna igny ohatsy misy signy avy nanany signature fangatagna aminany promulgation zegny le tegna terme promulguer, zany hoe lalagna koa fa voavoty fa nandala ambaratonga ny votenany jiaby anjaran'ny présidence tam promulguer, fa zany hoe magnano signature fo izy de fa appliquer igny lalagna ataoko fa raha andeha atao signature zegny tsy ndaliagna 24 heures. Hitanareo fa Donald Trump boka ninana agnanaovany ino izy ty karaha i Elon Musk na i Jeff Bezos le magnaboaka produit-ndreo vaovao regny amoriagna olo magnino karaha zegny ataony Trump hitanao à l'américaine
misy lalagna promulgué ny angalagna journaliste, angalagna stylo spécial mihitsy izy misigny anazy. De à partir d'igny lalagna igny ane azonareo tadidinareo le resaka taxenareo isaka firenena samby nazo nanjarany. Karakory ny mise en scène nataony amy Trump taminany. Donc samby olo zegny amin'ny asanany rô zao io amin'ny rabeny, donc appliqué fra misy izy kindrika. Fa zay ndraiky en même temps zay andresy lahatra le olo hoe tokony de la décentralisation, l'état fédéral zegny no ny tegna mety amitsika état fédéral satria tsy fagnamiatsina atsika ary adiditsika vahoaka ary adidin'le olo mitondra antsika ao no mampandroso tananatsika. Donc zegny amizay tsisy olo antegna miatsiny namany karaha hoe io resaka amin'ny chrétien tantaran'ny zazapandany. Madagasikara zegny amizao mira amin'ny tantaran'ny zazapandany. Ino le tantaran'ny zazapandany? So nareo gaga misy lerana za mangala référence ny baiboly za tsy mampere. Ya, so nareo mampere koa malaolo ty. Tantaran'ny zazapandany zegny tantara tsotra hoe ingaty olo manambola, manandraha zegny babandreo. Manandraha izy, managna tanimbary, managna tsisy raha tsisy taminany. Mananjanaka roe izy. Zanakanana raiky zegny tegna le hoe nikarakara le fanagnana, nampitombo le fanagnana sy ny namana. Le zanana raiky. Zanana raiky ndraiky zegny manafo mihitsy nivolagna tamin'ny babany hoe bon, anjaranakazy na meza izy. Le parinaka meza. Za ndeha piasa izy amin'ny tiako negna ampiasako izy. Koa karaha zegny ambaran'ny babany tsy problème. Amezako anao parinao. Namezan'ny babany izy parinany. Sauf que le nampiasainy le parinany tsy nampiasaina amin'le raha tokony ampitombo le raha fa nandesiny tamin'ny raha hafa, nandeha tantanàna hafa zegny izy de nagnano labrenginany tagny izy, nagnano magnangina nilan'izy le fanagnanany, le paranany. Ke rehefa sahirana izy, eo izy mivolagna bon, ndre hanigny kamangory tiany hohanigny. Fotony eny fa nde piasan'ny babany fo mihinagna hanigny tsaratsarany. Nipody izy tamin'ny papany. Ampy volainy tamin'ny za volainy tamin'ireo piasa bo. Za tsy nika andeha mibabo fotony babako asika aminakabaka. Ke ndao volagna aminany fa za navy ke nde tsy ataony rabe za fa tsy karaza taloha igny fa mba ataony karaha mitovy aminareo. Volainy babany amizay navy anao. Tsy problème zay volainy babany. Au contraire anao navy zaravoravo. Namezan'ny papany lamba tsara nagnanaovagna fety be za io mipody. Le raiky alala tegna niasa aminay nahita raha izy gaga misy nino antsika zany. Izy babo le piasa hoe non zandrinao koa navy. Izy na veny fety be. Haza na volainy. Ndre za anniversaire nakany ndre kikitry ny babako tsara natao za. Za nefa mamono tegna miasa magnampy izy eto. De le zandro koa nandany be izy nagnanaovagna fety. Nohany ny babany. Anao tegna ratsy sagna papa izy. Raha ataonao tsy mety. Anao ndre kikitrinao za tsy nisy raha namezanao za. Nefa za maty niasa io. Io manafo ndraiky bonbonjainao nisy be jiaby minagna vola. Teo le babany volagna zegny hoe nareo iny samby zanako hoe. Anao fa io raha jiaby fa ninao ny volainy. Koa za maraitsy sivira be. Fa io manafo ty, izy ndraiky problème nazy zay. Tsy maintsy nanagnatongo za taty izy. Ke karaha zegny atsika zao io. Atsika zao zegny misy taloha zegny misy zanaka raiky raha jiaby izy nikoboko anazy. Tsisy raha tsy azony izy. Pendant que les autres zegny rabe. Na avy amindray zegny le zanaka raiky amindray zao zanaka maromaro volagna hoe sao de mba tokony alainay koa ny anjaranay zao zay agnano amizay. Fa le différence amizay zegny le risque agnatiny. Hoe moa ve le zanaka de angala raha ty lasa zazapandany izy. Raha zazapandany izy ravagny. Fa raha ohatra izy tsy zazapandany fa izy nazo ny raha izy namana. Io izy mampitombo le raha. Zegny le système d'état fédéral. Zany hoe miresponsabiliser olo izy. Anao milanao amezako anao raha jiaby tadiavinao. Fa anao edy anjaranao ame mitantagna izy. Io zegny différentsika amin'ny tantaran'ny zazapandany. Satria le zalahy io ninany nataony la bombe tagny. Ke raha ohatra ka misy état fédéré io le tsy mahay mitantagna rô. Ary zegny mahatonga le solidarité vinao. Voalohany anao tsy nametsigny namanao. Faharoy aminay tsy maintsy le nonatsika raiky io zegny le rôlen'le baba. Nonatsika raiky baba tsy afaka anginy fo. Baba tsy maintsy mizaha hoe nagnino zanako araiky ty. Izy tatrany problème. Ino raha tokony hagnampiko ty zanako araiky ty. Satria samby zanany daholo io.
zegny nangalako ohatra hoe mitantarany zaza-pandany amin'izay agnatin'ny baiboly chrétien ao dia azo agnanaovagna parallèle amin'ny resaka hoe fangatagna état fédéral. Ny baba angatagna raha azoma le baba angatagna ty amitsika zao baka président de la république ny baba ke izy koa fa baba angatagna raha izy tsy maintsy hoe eo izy mametraka raha jiaby sy namany fa anjaran'le fond de solidarité ndray mizaha hoe sy le contrôle sy namany le nazavaiko tamin'ny voalohany koragnanakato eo no mametraka hoe tsy tokony misy zanaka zegny ambela izy ho rekitry ho revo fa ndray magnano zegny le baba zegny nono izy fiditsika jiaby am'le suffrage universel direct izy migarantira ny fitambaratsika fa indrindrandrindra arbitrage am'iregny état fédéré aby regny igny rôlenany izy tsy midika amin'ny fitantanagna ny état fédéré fa izy magnano arbitrage karaha nataon'ny baban'le manafo tamin'ny tantaran'ny jazam-pandano izy koa izy navy le zanany dia ny raisiny tsara ary rabe ke famafagna ordonnance io baka zegny evilanko aminareo ataovy raha zegny reo zao tokony magnano raha en fait zegny aminakahy efa tsy tokony débat aby zegny ninakahy raha tiako volagny amitsika décentralisation tsy haiko nino autonomie des provinces tsy haiko nino kabarin'ny ordonnance raha jiaby zegny fa agnatin'ny constitution fa zoti amizay ireo olo tokony andraikitra amizegny tokotro mideverrouiller raha zegny tokony tonga defa mandefa i raha aby zegny satria atsika koa nagneky kofa nitologna hoe ho tanagna ihany le constitution ty zegny isan'olo nivolagna hoe ravany ACC tamin'izany andro zany rava ACC volany rava reto institution sasatra ke raha ohatra ka efa iketsika keliko hoe mandritra n'ity transition ty na mandritra n'ity intérim ty mbola tazomitsika ny constitution misy amitsika zao io sy ny ataotsika le parlement misy amitsika zao io appliqué amizay ny problème tsika nende application fo e appliqué amizay bika raha io ino aby ny raha manaky ny raha zegny ao zay raha manaky ny raha zegny toko azonao démontegny retraité reto aby ny raha manaky ny raha zegny ke io zao mivory amin'ny raha miambigna atsika hoe ino raha andeha ataondreo agnanovagny raha zegny fa raha zegny raha fa iony fa tsy raha mbola andeha forogniny ke aminakazy tokony apetraka andreo raha zegny rahabe sy namany fa zay de mivolagna hoe ny raha fotsiny hoe le raha avy référendum hoe constitution araiky fo izy eo de hoe satria zay fa tsy possible satria tsinjika balinetsy zegny io mira olo misy tsinjika tsisy itovizany tanareo tsy zay za zay mangala reggae olo mitsinjika reggae zegny izy hitanao magnano pa raiky izy aloha magnano pa roa izy afara misy lerana aby tsy mihetsiky feky lohanana ndraiky tagnanany fo raha magnano karaha igny zegny atavanareo jamais olo mitsinjika reggae regny kajo olo mitsinjika reggae na 2 heures de temps mitsinjika reggae tsy kajo zava amindray olo mitsinjika salegy niroaoa ry zandrimedy par exemple na ino barbo jolingo magnaran'zany ha jola anao ko mavita mitsinjika salegindreo manafo aby igny nera de temps na marenzy vanignanao jiaby marary ifenao igny karaha misy bolongam-baty voan'ny courbature fôtiny anao kofa tatrany dahirany azao izy ty zandrimedy anao tsy tafitsangana mary regninao amindray le pointongonao hoe miravandy za zay tamiza 20 ans volay satria anao vagoa lakrampe io tara ely mety pompier mangalanao zay koa nave misy kofa misy baly misy soirée-ndraha aty ro sécurité publique tsy miala loatany anao mitongonao igny zay parenthèse ty anao mitongonao sambaranao mbola 20 ans baka latsika folaka niry wawa baka ato iry zao vizandry boka ambany ndoarany ty iry zandrimedy adignanao fa tongonao tsy maraka igny eky anao magnano diamboy vita zegny anao antsangana olo magnonjogno anao zany avy mety zay tambaly olo misoma diamboy ta vita la musique tsy tafitsangana mibaty-bategna satria misy raha re tsy mitovy eo ke karaha zegny le constitution ty misy constitution araiky izy le centralisé tsy haiko magnino ty sy nama le tiandreo zegny apetraka andreo igny
Vlagnindrô igny zay araiky igny. De ato koa ninay hoe aha, ninay tsy zegny feky. Fa raha hafa zegny ny fomba eritreretanay tantanagna isam-pandrosoana Madagasikara de anjaranareo vahoaka mifidy. Izy ke raha ohatra momba revilaintsika hoe ny article zegny ordonnance zegny hoe ny fametrahana zegny hoe raha jiaby zegny fa ao ataova fa application nany de nefa io raha jiaby zegny fa ao ke tsy koragna atao lava fa ampody amitsika hoe ary hitako tsara amaragnako tegna amaragnako izy hitako tsara hoe raha ohatra ka voapetraka androzy io zegny le raha fa misaotra agnatin'ny constitution io karazan-draha fa entraînement sandra am'le fidianatsika l'état fédéré io amin'ny référendum karazan-draha fa hoe zegny entrée io tanao baka atsika gasy tsy zatra zo fa ro vazaha mihina izy mihinagna entrée kendriky izy mihinagna saladin-draha na froid io na chaud avy eo izy zegny prépare vavononany zay antony ananan'izy vavoniny koa fa pare amizay le plat résistant igny amizay igny mihavy fa tsika ma zegny andihina bongo tanao amin'ny asan'ny silamo anareo mahita ty amin'ny signe maventy be kapila le maventy igny vary igny magnano forme bongo direct iry mouton ndraiky pomme de terre miaraka amin'ny carotte io fa tsisy nino fa ariatiny manafy ndevenao aminay mety reo manafy bony reo boka mihina sahirina mitsangany satria tsisy préparation le kibonao aminany fa direct vangoenao zegny le varan'ny vanio zo ke io zegny tokony apetraka kelyko hoe apetraka andreo raha jiaby efa voasoratra amin'ny constitution zao managna fotoagna agnanaovagna zay zala de izy efa préparation tsika sahady lerany avy zegny l'état efa ino référendum ny état fédéral ry atsika zegny fa lasy fa le raha mampimenimeny olo jiaby zay boka karazan-draha hoe ary zay raha ampatahorindreo atsika hoe magnano saut à longueur baka leraka anao milomay igny mandeha planche tsy haiko fivolagnandreo zay sa rappel tsy haiko ino anao amizay misy sautany vigny amijay ka raha zigny azo evitena zay volaniko amitsika hoe raha io ny azo atao de façon progressive raha misy amin'ny constitution kely ka ataova lefa misy ao zao ataova de vo amizay zay avy koa zegny agnazavany le mety amitsika fahitavana izy agnanaovana référendum ke raha jiaby zegny miankiny ro zao mivory ro député tsika ao ho hitatsika ny tegna io ny ho hita fo zao ny tegna manakina ty aminany hoe ho hitatsika baka zao fa nareo vahoaka aza mety verivery hoe soyetsika mivolagna raha raiky décentralisation province ataonao aminay zegny fa tsy agnatin'ny raha angatagna fa raha fa ho miappliqué fo raha ataondreo zao io fa ny raha tegna angatagna tompoko de état fédéral mazava zala agnazavako izy zegny ary fa tsisy fomba fagnazavagna agnabon'le ataoko zegny donc ny haiko misy raha fa voasoratra appliquava de ny raha tegna angatagna mbola tsary nazo tsary nanisy tsary ny existe état fédéral de mavandy olo ivolagna fa hoe le état fédéral zegny miaraka avy eo direct comme un miracle non tsy maintsy misy phase d'adaptation phase de régulation agnatao ce qui est normal raha mbola tsary nataony izy zany tsy maintsy mila misy zegny fa tsika sa mavozo amizay fa tsika koa baka zegny direct menimeny fa raha ataony ihany mila vitany ihany mila azahoagna bénéfice ihany tsy karaha zegny tsy maintsy ataonao izy étape par étape nino sy ny namany fa le izy koa fa tafipetraka amindray bénéfice nanany mety mandeha zato taogna les États-Unis d'Amérique ane tsary nagnova constitution isan'andra zegny mandeha ndrô na iry Suisse iry Allemagne iry Indonésie iry sy namany regny fa anareo mitretry fa tsisy douleur tagnatin' zegny si fa à chaque fois zegny karakory agnamboarantsika izy karaha instable zegny ny mahatonga stabilité ary zay misy olo koa mivolagna hoe ty seka degny hoe manjary mety mavozo ny investisseur tompoko olo investisseur baka zegny le olo manambola izy tia mampiasa vola ny nana salohanany raha raiky fo vola izy tia magnano vola maty
zany izy koa mampiasa volanany tsy tiany maty. À la limite volanany tsy mitombo fa volanany tiany miteraka. Zegny objectif-nany. Fa ndray magnano zegny aminay izy mitady nataontsika hoe sécurité ny investissement nany. Zany izy amin'ny resaka miditra zao ty raha ohatra misy investisseur tia andeha piasa vola antsika Madagasikara igny, rô misy sahirana azony état centralisé. Fôtony alohany rô mahazo licence ndraiky agrément igny, mety fa misy ministre ata dimy namezagna pot de vin, namezagna tsolotro zegny. Misy baba zay teto en France, ino ma fivolagna voyagiste izy. Zany hoe adiniko agnaran'le société nany fa le société nanagnany zegny karaha ataony promo vacances regny. Karaha iry maramara zany izy mandefa olo mandeha magnano vacances avec all inclusif. Agnato bienao, agnato l'hôtelnao, agnato sakafo, anao havy ary izy anao fa mianjogno fô. Io zay raha nataony baba io. Baba io boka teo zegny s'intéressé ta Madagascar izy. Satria izy développer business nany. Izy misy nagnano témoignage igny tamin'ny BFM naregnesako izy nikoragna zo. Tamin'ny émission ny Grande Gueule. Satria matoela azy izy koa fa retraite dia intervenant tamin'ny Grande Gueule amin'ny RMC izy raha tsy diso zany. RMC fa tsy BFM. Ya, roboka maison araiky fa RMC. Nambarany baba io. Za volana andeha ta Madagascar. Président Mayo ngaranany zay. Za volana andeha ta Madagascar. Hoe mila ampidirina agnatin'ny catalogue-nay Madagascar amin'le all inclusif. Za navy tantananarivo izy. Za nandesinao tamin'ny bureau-ny ministre. Irô volany mbola tsy endriky mitany regny. Ino le proposition naka. Rô mbola tsy endriky nagntany anao navety ma mety firy zegny le touriste andesinao boka agny. Ino zay raha tokony agnampianainao amizegny satria anao mitondra touriste zegny mety olo magnano raha regny tsy touriste araiky. Agnatin'ny taogna araiky regny mety matondra touriste mandeha agny amin'ny 2000, 3000, 4000 agny. Zegny rabenao tsy zay raha nagnotany andreo matoela io fa tonga de ohatriny ma apart mety amezanao zay aminany. Za volany matoela io za na nifagnana regny raha io. Ndraty ma volany sérieux. Za boka teo volany mbola nandeha nikoragna tamin'ny conseiller ny président volany. Fa tsy nitonogny foy azo le président tamin'ny fotoagna io. Lombolombony ministre igny izy. De nivolagna za tamin'ny le nama équipe hoe allô, arriva ty tsika mangala avion Air France tsika mody. Ravagna. Satria nagnino? Zegny raha misy amizao io amin'ny resaka hoe amin'ny centralisme ty amin'ny resaka hoe ataontsika hoe amin'ny investissement zay. Rô olo aboty ampiasa volandreo, raha atahorandreo zegny tsy maintsy hagnano tsolotro rô. Misy koa olo manambola zegny crapule amin'igny, tsy problème aminany. Fa misy pays de culture anglo-saxonne, zany hoe le firenena miteny anglais, io dia tsy andiferandreo mihitsy resaka tsolotro io. Zegny aloha mary. Karaha ohatra ataonay ao société-nay américaine, tsy efa voasoratra mihitsy amin'ny contrat de travail-nay ino aby cadeau azon'ny client amezagna zay azonay resiny. Ary isan-taogno zay dia magnapody misigné raha zegny. Satria raha vao nisy agnatin'ny raha io nidikavinao, tout de suite anao azondreo gadregna. Donc zegny ny pays, les investisseurs anglophones zegny, rô tsy agnaty, hitanareo ny resaka rô mivoatra sy ny namany regny. Karakory nataondreo anglais bo nanambotry izy tary. Ny société andreo navitantsika tany, bon, karakory fa amezanareo monde zay sy ny namany, io le atsika zatra le tia kely. Société ino taraigny tamin'ny fanjakana anany izy. Zay ndeha agny ty koa raha nataondreo zay. Nambarany fanjakana anglais, maingiana alfa satie, moramora amitsika manambotra rô amitsika ty. Akory raha nahazo madame rô mivoasy. Irajoena moa ny alapa hoe io tsy haiko io ma tsy ahezanao fa hoe izy ndegnany contrat maventy zegny sy namany kenao ve tsy hay en plus izy olo marikitra anao. Ka io raha jiaby io zegny malegny olo andeha piasa vola. Baka avao le sécurité na investissement zay fo volagno. Imaginenao rô izy napiasa vola, nanangana usine izy. Raha navy nisy tamin'ny raha valimanana zay. Izy nany mitoriny magnano raha mitovy amin'ny raha valimanana amin'ny tiko izy. Dirty ngabe mikaiky ajanonanareo raha ataonareo io fa tsy zegny abognay anao. Imaginenao fa vola nataony ngiahy nanangana l'usine nagnano raha jiaby io, tsy voampodiny andran'igny. Fa mety agnamantongono izy vao mahazo bénéfice aminany. Farany olo mavozo. Satria anao zao koa
misy na koragny mpagnano politique ao nama tsy magnano politique asa rô zao nindrina ary zay fatao mpagnano politique amin'ny système centralisme aty rô miditra amin'ny restaurant miditra amin'ny hôteln'olo rô haby baka ay mihina io tsy fendrô igny anao mangi karakory kanaovanao business amina karaha fa indrindra rô mitetitety faritry regny zegny anie mahatonga rô tiandrô magnano conseil de gouvernement diegonos be andeha hagnano fety zala andesy olo jiaby alegna hôteln'olo iny atao réquisition le tompony hôtel mahay magnino fanjakana centralisé io anao manginy feky rô habo boka ay rô voky foagnandrô nefa million na reseresque le hôtel hébergement ndrô saka baka avao rô avao iny rô farany tia mihinagna raha vantagna rô mba narô ino rô mazavany makamba le langouste raha hoan'rô rô farany tia mihinagna raha vantagna ino mitomagny amizay rô ngiabo hoe tsy possible raha karaha ty satria anao minimino hoe misy vola zegny amy raha io fa zahoagna vola ty boka io kon ho azonao io zegny mampavozo olo amin'ny hoe agnanaovan'olo le investissement satria voalohany le règle tsy mazava fahary hoe le corruption agnatin'ny raha jiaby sy ny namany zegny ary indrindrandrindra stabilité politique fa raha ohatra mipetraka l'état fédéral état fédéré règle fo ambarany état fédéral ane retraite mirègle misy olo zao misy vola mijotso izy mandeha magnantony ragova bon za navy aminareo eky za gnano l'usine magnino izy ty par exemple magnano confiture manganareo na makery na mananasinareo ndraiky orangenareo baka ambanja tsy haiko nino mananasy zay sa baka sambava koa misy mananasy tsy izy ke za gnano usine maventy atsika magnamboatra confiture atsika magnano jus sy namana atsika mampiasa olo ale 1000 personnes agny raha ty ataotsika eto agny fotony eto fa misy accès amina port sy namana tsy problème ambarangera avokova bon mbesy zany koragna amin'ny assemblée bon misy olo karaha zegny zala ho avy ty ampiasa vola amitsika karakôry tatata vérifiena fa tsy mandika raha amile lalagnatsika local ao sady raha ty izy amareka fa mezina izy agrément nany amareka bon izy avy amira gova bon ty agrément anao mezigna lalagna anao magnano raha zegny ary tanagna anaovanao izy ampindramigny anao terrain ty de vo bon karaha ty fa raha ty ny fitsididalo agnatinao anao amin'ny usinenao 1000 zegny zay mangataka mba 80% zegny olo boka amin'ny état fédéré nakato ato zegny galanao le 80% fa le 20% tavela aminay ino avaza boka aminao agny andesinao tsy problème sady magnano transfert de compétence aminay na koa ohatra tsisy aminay ato le compétence tadiavy zay mandeha le état fédéré jiranay karakory mafa misy raha karaha ty ato mba fasa olo zala karaha zegny anizy hoe olo jiaby samby doa miaraka mihina la olo magnano business nany non izy fa mavita magnano ino izy ty exportation de produit nany bon atsika afaka mivolagna koa comme anao raha magnamboatra raha io misy asa hoe 20% produit nao na 30% produit nao alafinao aminay eto karaha igny zay mba mihinagna jus d'orange marandraigny mba mihinagna zanakanay mba mihinagna confiture olo jiaby gagné amizegny de niambina alefanao alefanao amindreo Comore agny na ro Mayotte agny na ro la Réunion tsy haiko sy namana milamy business miody boka vola olo ty tranquille tsy hoe ke navy ragova eton za koa zala ampindrama vola ely fotony za io amory antoko politique zay mihitsy maiko exactement zokonaka hoe ke za io koa ny zay io ton misy fivorenany antoko rabe ely ke tsao mba mety ampindraminao zay bengalo la olo iny tsy raha mila mikoragna raha maro izy mikoragna amin'ny parlement fo parlementaire raiky fo volagny anao may honorable zegny raha tadiaviny raha vova aminaka ke raha io volagny ngiaty manahiragna za aiaby ny proof dossier ny raha zegny aloha atao piégé izy ataovana mihitsy le izy mangataka volana aminao igny tsy magnino fa ataotsika zegny taky scandale amin'ny assemblée volagny eto assemblée régionale ragova zegny tany anao olo karaha zegny nagnano karaha zegny anao taminany sy namana noho fitiavantegna anao zaray zegny amonetsika asa mandeha mila re ke zao igny anaovantsika izy destituena anao fotony anao tsy andeha mpandroso raha tanàna eto fa anao mila mory posinao izy atao vato izy destitué tonga dia
allez mandeha ni tribunal mbaoka koa yahay tsy mila référendum mara zegny isa nazavaigna to io tamro tsy mila référendum aby zo fa io drof ordonnance raha vagnina ordonnance zegny c'est tout nia karaha zegny le fampandrosoagna tadiavy donc ny état fédéral ary zay mampandroso legny regny tena tian'ny investisseur satria mazava les règles de jeu de vo mifaciliter le fagnanaovagna taratasy sy namana le business zegny facile zegny le mahatonga reo firenena magnano état fédéral aby io tegna tavanao le société maventy zavanareo en France eto misy société zao andeha nangana raha eto ha mandra-pitsangananzy mety fa misy 10 taogna raiky satria nagnino avy izy la écologiste ino ataontsika i raha io misy vorogno zegny hoe misy nino sasany koa volo zalahy atsika zegny condamnaovan'ny usine eto zay mba miasa nefa zone misy enclave tribunal mifamaly magnino faran'olo volana c'est pas possible alors zay ndeha zay tsy mivolana zay tsy midika ke hoe atsika tsy andeha hoe tsy respecter environnement sy ny karazany sy namany tsy zay raha tiako volagny fa moramora kokoa amin'ny système fédéral anao zao avy agnano raha ampiasa volanao toy zay amin'ny système centralisé moramora kokoa satria le interlocuteur anao tsy maro de vo le olo interlocuteur anao io ro tompiny le décision le afaka tonga de mivolagna hoe eny satsia fa tsy hoe bon taratasy ty navy mbola alefatsika amindreo Tananarivo ministère agny raha io avy amin'ny ministère agny koa tsy metandreo bira be tavela agnatin'ny tsy haiko amin'ny armoire vio firy étagère nefa raha zegny tokotro afagna magnamia asa olo sy ny ary le olo manambola tsy ambika anao izy ambe mandeha mifindra amin'ny tany hafa izy normalement olo manangana société zegny tokony maximum 15 jours ajiaby complet aminany hoe miaro le taratasy nini satria raha io local bien sûr ka ny état fédéral zegny état fédéré zegny tombony maventy mila mpampianatra anjarandreo mahay hoe tokony vita mpampianatra andeha recruter lo sy ny karazany mila docteur mila médecin pareil anjarandreo mirecruter izy sy ny namany donc zegny aza atao biby fatahorana ary io zegny le rôle-ndragova hoe raha tafipetraka atsika état fédéral io état fédéré ty io tsika magnano promotion ny état fédéré tsika io levinako aminao hoe fifaninanagna masina zany hoe de temps en temps zegny tsy mipetraka le ragova mandeha izy mamory équipe-nany magnano salon mihitsy karaha ataony salon na tourisme regny mandeha mizaha investisseur avory ro mitana raiky hoe ty faritry misy zay retraitable ny potentialité misy aminay agny zay misy raha karaha zay zegny hoe zegny karakory ny fiscalité atao aminay agny karaha zegny nareo zao koa avy aminay agny au bout de asa hoe 1 mois nareo fa installé na momba terrain na za koro tsy avy olo manambola asa lohanany karakory ataony ampitombo volanany zegny fa agnatin'ny lohanany karakory ataony volana akaty tombo ke raha ohatra ka apetraka zegny le atmosphère afany magnano zegny aza mavozo atsika fa ro manafabo avy ary ro avy mary ke io tsy amin'ny état centralisé zao na hoe avec décentralisation sy nama fôtiny ny blanco le pouvoir mbola ambony agny le taratasy jiaby sy nama ro olo abo mila rozenao amizay rozegna amin'ny vola daholo ro jiaby zay mila zao pourcent nde raha zegny amaragnako izy amin'ny koragna zegny nde olo mandefa donfo resaka humanitaire io zay teto il y a quelques années nisy namanay zegny managna association ro de nisy l'hôpital takanteto l'hôpital zegny nivolagna hoe io zalahy matériel ramasenareo zegny tondranareo andegna ampiagna le firenena sasany nandeha tagny zegny batabata ro raha fandregna amin'ny l'hôpital raha mavesavesatra aminany tsisy d'ailleurs tsy haiko hoe ino mahatonga fandregna l'hôpital mavesatra be kosy daba raha mavesatra fandriagna nino poussette tsy haiko nino maro namezandreo navory raha ty tamin'ny coin araiky akeny na avy aminay koa avakeo lera ro association ndreo io nagnapita zo tamin'ny conteneur na josy ta Majunga tagny satria le madama agnatin'ny rano karakara zegny boka agny de ignoranao sady occasion nandeha vacances no andeha distribuer raha io tamin'ny faritany Majunga tagny
raha ty mbarako anareo zegny idiran'ny député tamin'ny andra zegny raha be izy mila misy raha mila lena agnato fôtony tomby andrany izy koa par exemple manko spécialiste ya docteur zegny ya bien sûr zegny ane olo jiaby azo avantage nanko raha tadiavitsika zegny izy koa tsisy amitsika tsika mandeha mangataka amle tasasany zay afaka misy zegny de toute façon samy manana bénéfice aby olo jiaby agnatin'le raha ke raha tiako hovina igny zay raha karaha zegny ndre olo magnamietsika raha fo zao malegny satria nagnino ireo fa magnano raha io tsy trapo tsy ankalagna vola nambarany député nikoary raha iry titinaka asa ninao karakory ny raha io nalegna tamin'ny potiny tagny na le olo nagnamia izy na zay namono tegna ny batabata zo tagny hoe andeha nasoavagna ny madiniky tsy possible nambarandreo vazava koa karaha zegny ampodiana ty raha io vitany c'est fini pour Madagascar avy ro amindray nagnano amin'ny tany sasany ndre ro magnano tamin'ny tany sasany Vietnam nivolagna tamindreo zegny zay nampianareo merci zay zao fa droit zay zao fa tsy mila andifasanareo fa zay fa ça va ary zay misy le pour vous dire hoe ity état centralisé ity le centralisme io chefny corruption jiaby fa io raha mipetraka état fédéral zegny io tsy azo ragova tegna avita zegny satria tsy maintsy marigny fony ao misy raha karaha zegny koa nisy député karaha zegny tegna raha karaha zegny efa melamboatra ke tsy koragna atao lava avagnaby ny état fédéral ny système fédéral zegny système mampandray atsika vahoaka andraikitry zany hoe atsika zegny fasy amy responsabilité tsika atsika fasy amy destin tsika zany hoe raha tianao ny androso ampiasay daholo ny raha hitanao ambany masonao sy ny raha jiaby sy ny namanao atambara daholo ny énergie-nareo jiaby ny force-nareo de miara-mandroso atsika fa raha tsy tianao kosa ny androso asakasikanao zegny fa tsisy olo ifagnamiatsiny fa ndre magnano zegny zegny atsika misy raha hitambaragna fo agnatin'zegny zegny izy dia mankasitraka makateligna anareo jiaby mbola nagnaraka fa lavalava man izy zay de izy fotsiny mbola ampodiko aminareo amle débat niany zegny zany anileko zao izy azo fanazavako teo igny tsy hoe boka amin'ny azovazov fa safidinaka manokana keliky izy satria za izy koa fa misy olo miresaka fiaviagna sy ny namana io manahiragna za io ke tsy haiko zegny allo za mila qualité-na débat atsika afaka miady amin'ny hevitry anao za tsy d'accord amin'ny hevitrinao zegny izy koa fa hitavako izy ça y a pas de problème fa izy koa fa olo zatra mikorokoragna hoe zegny hoe nareo baka zegny hoe sy namany karaha zegny za zegny somary mérité za fa izy zegny tsy nino fa safidy manokana igny ka atsika ndraiky mitohy mikoragna fo ary izy nambarako zandry le marin hoe mety ataotsika forme hafa izy magnaraka zegny dia condition hafa ke ialagna tsiny ialagna fondro aminareo falabe fa areva fo fa misy raha intéressant fo misy raha azo tsoagna fo de io tsika mahita koa ny fagnazavany zay olo magnazava hoe nagnino ma raha ty sy namany intéressant fo zegny tsy milefa débat tsika fa raha jiaby tsy maintsy alefa amin'ny ambaratonga anany ke mbola tsy sendiky de vao koa zany nangala recul misy koa namagna bandakama koa mba nikoragna taminaka koa sy namana regny zegny raha jiaby regny zegny mila lenao ono gn'abo fa tsy raha hoe karakory ma sy namany ilegna zegny le hevitry boka taminareo regny hoe karaha ty sy ny karaza raha jiaby satria mila mitandrigna antegna fa indrindrandrindra mikoragna état fédéral ity navinin'olo amy lalagna ratsy boka zao ke raha izy mila ataondreo hoe fizarazaragna amin'ny adipoko io raha zegny tsy mikola aminany feky satria tsy atsika namorogno raha io tsy atsika tompony tsy atsika feky namorogno sasany volagna hoe atsika ely be mbola ely atsika Suisse ane tsy haiko Madagascar koa za regna firy magname Suisse nagnino mandeha tsy problème milamigny amindreo any tsisy mifamono faty hoe tsisy zegny hoe sy ny namany fa io zegny le raha zegny voizigna amiraha de vao amindray patahorigny ny olo de lasa olo jiaby amindray raha zegny fisarambazagna raha zegny karaha zegny ke zegny mahatonga zay miezaka hoe tsy farany mahay ndraiky fa mivolagna fo matao raha tsara mandeha amin'ny tanànan'olo mety ho tsara amitsika iro Australie re magnano maro feky magnano aminany hoe de fa izy miadaptegna amina ke bebe ny natao igny any dia tsaratsara tsika jiaby de lo mamadinidinika anareo merci tamin'ny réaction tamin'ny commentaire sy ny karazany merci tamin'ny conseil na de izy ty tsy amin'ny ataotsika hoe amin'ny coulisse zegny na magname conseil regny isaoragna regny fôtony matao olo conseilna zegny olo tiagna
zay anao koa olo tsy tianao zy banjainao fo reny fa matoa mbola misy olo volagna aminao raha karazany karaha tsy tokony nataonao satria zao tsy tokony agnanaovanao izy raha karazany de mangala ono tsara anao ary fa indreny fangalagna ono ke tsaratsara tsika jiaby avagnaby veloma madinidinika anao de velomy mandrapiona